Ҫутӑ кун ҫути пурне те ҫитет. Ӑшӑ сӑмах та пурӑнан пурнӑҫра хавхалану кӳрет. Аван-и, хисеплӗ юлташсем, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хаклӑ телекуравҫӑсем. Сӑмах тени амантать те, ҫӳл тӳпене тивӗҫтерет. Чун-чӗрере сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Сывлӑх сунатпӑр сире наци телевидени ӗҫченӗсем. Эпир паян сирӗн кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ те ҫак ялта пурӑнакан хаклӑ ҫыннӑмӑр Валентина Васильевна Лукина патне пысӑк салам вӗҫтеретпӗр. Вӑл ҫак кунсенче юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 65 ҫул тутарчӗ. Анне пулсан ылтӑн та, кӗмӗл те кирлӗ мар. Вӑл ҫӗр ҫинчи чи пысӑк пуянлӑх. Аннеҫӗм, эсӗ тӗнчери чи кӑмӑллӑ та лайӑх ҫын. Пире яланах хавхалантаратӑн, йывӑр вӑхӑтра пулӑшатӑн, ырӑ сӗнӳсемпе канашсем паратӑн. Ҫак хӗвеллӗ кун ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм сунса хӑвӑн ӑшӑ кулӑпа пире малашне те нумай ҫул савӑнтарма ыйтатпӑр. Кашни канмалли кун пире вӑл чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Эпир киле ҫитсен питӗ хӗпӗртет, ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе тутлӑ апатпа сӑйлать. Пурнӑҫӑн тути-масине мӗн ачаран туллин туйса ӳснӗ аннемӗр. Кун-ҫулӗ ҫӑмӑл килмен пулин те кӑмӑл-сипетне упраса пурӑннӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпех колхозра тӑрӑшнӑскер хисеплӗ ята ӗҫпе тивӗҫнӗ. Аттепе анне Анатолий Петровичпа Валентина Васильевна виҫӗ ача ҫуратнӑ. Мӑшӑрӗ вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлни аннен сывлӑхне хавшатрӗ. Ҫулӗсем те хушӑнсах пыраҫҫӗ. Паян Валентина Васильевнӑн ултӑ мӑнук ҫитӗнет. Вӗсем ӑна савӑнӑҫ туйӑмӗ кӳреҫҫӗ, вӑй-хӑват хушаҫҫӗ. Аннеҫӗм, кукамай, асанне, хаклӑ ҫыннӑм. Санӑн хӗвеллӗ чӗрӳнте чун ӑшши нихӑҫан та ан сӳнтер. Кӑмӑлу тулӑх кӗр пек ырӑпа пуянланса пытӑр. Яланхи пекех чунра юратупа килӗшӳ хуҫалантӑр. Эсӗ ырӑ та кӑмӑллӑ, хастар та вашават пулнӑшӑн, пурне те пулӑшма тата ырӑ канаш пама пултарнӑшӑн мухтанатпӑр санпа. Юрӑ саламӗпе савӑнтаракансем Петр тата Юрий ывӑлӗсем, Алевтина хӗрӗ, Светланӑпа Наталья кинӗсем, Сергей кӗрӗвӗ, Виолетта, Даша, Нелли, Илья, Дарина, Степан мӑнукӗсем, тӑхлач хӑтисем, тӑванӗсем, кӳрши аршисем. Ҫеҫен тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек катрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе утрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗре муҫҫине. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, ан васка, терӗн, эс мана. Ан васка, терӗн, ан васка, терӗн. васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Муркаш районӗнчи Сыпайкасси ялӗнче Леонид Порфирьевичпа Галина Алексеевна Яшковсем пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе пӗрле утма тытӑннӑранпа 50 ҫул ҫитнине уявлаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑнхи ачасем пулнӑ май аттепе аннен ачалӑхӗ ҫӑмӑлах пулман. Мӗн ачаран ӗҫпе пиҫме тивнӗ. Ҫемьере аслӑ пулнӑран килте хушма хуҫалӑхра ашшӗпе амӑшне самаях пулӑшу панӑ. Колхоз ӗҫне те хутшӑннӑ. 10 ҫулхи хӗрача тулли лавпа вӑрмантан вутӑ турттарнине паян та асилет анне. Анне Галина Алексеевна Яшкова Муркаш районӗнчи Мишер ялӗнче Яргейкинсен йышлӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Мӑн Сӗнтӗрти вӑтам шкултан вӗренсе тухсан Ҫӗрпӳри культурӑпа ҫутӗҫ училищине вӗренме кӗнӗ. 1969 ҫулта алла диплом илсен Сыпайкассинчи культура ҫуртӗнче илемлӗх ертӳҫи, клуб заведующийӗ пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Юрӑпа ташӑ ушкӑнне ертсе пынӑ. Тӗрлӗ фестиваль-конкурса час-часах хутшӑннӑ. Ял халӑхне хавхалантарнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та анне Акуча юрӑпа ташӑ ушкӑнне хутшӑнма пӑрахман. Сыпайкасси ялӗнчи ҫепӗҫ те хастар ҫамрӑк каччӑ Леонид Порфирьевич Яшков ҫак илемлӗ те пултаруллӑ хӗре асӑрхать. Ҫапла вӗсем 1970-мӗш ҫулта ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаҫҫӗ. Салтака кайса килсен атте тӑван колхозра тивӗҫлӗ канӑва тухичченех механизатор пулса ӗҫлет. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа вӑй хунӑшӑн хисеп хучӗсемпе медальсене тивӗҫет. Ҫураки вӑхӑтӗнче, кӗркунне тыр-пул вырнӑ вӑхӑтра атте сивве ӑшшине ҫӗрне-кунне пӑхмасӑрах пайтах «Дружба» колхоз хирӗсенче тӑрӑшнӑ. Галина Алексеевна аннемӗр ҫемье ҫавӑрсан, ача-пӑча ҫуратсан Сыпайкассинчи шкулӗнче поварта ӗҫлеме тытӑнать. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен шкул ачисене тутлӑ апат-ҫимӗҫ пӗҫерсе савӑнтарнӑ вӑл. Халӗ ҫак ачасем ӳссе ҫитнӗ ӗнтӗ, ҫемьеленнӗ, ҫапах та аннене яланах ырӑ сӑмахпа тав тӑваҫҫӗ. Аттепе анне икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ, пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Тавах сире, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, килӗшнине упранӑшӑн, пире кӑмӑллӑн кӗтсе илсе ырӑ сунса ӑсатнӑшӑн. Ачусен тата мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсем куллен телейпе савӑнӑҫ, хавхалану кӳччӗр. Тата нумай ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе тулӑх пурнӑҫпа пурӑнӑр. Чи кирли сывлӑхлӑ пулӑр. Тӗнчери пур ӑшӑ сӑмахсем сире валли пулччӑр. Сӗтелӗр ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӗр сире юратакан ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Тавах сире пуриншӗн те хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Эсир пурришӗн эпир савӑнатпӑр, иксӗлми ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем икӗ ывӑлӗ, хӗрӗ, кинӗсемпе мӑнукӗсем, йӑмӑкӗсемпе аппӑшӗсем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Ҫулӗ пачах такӑр мар, ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, пирӗн атте-анне сумлисем. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапан сар хӗвел ӑшшинче, пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ редакци. Эпир хамӑрӑн аттене, кукаҫине, асаттене, кукана Левицкий Иван Семеновича 80 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Иван Семенович Левицкий 1940 ҫулхи юпа уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ашшӗ вӑрҫӑ ҫулӗсенче тӑван ҫӗршыва сыхлама хутшӑннӑ, ҫапӑҫу хирӗнче пуҫне хунӑ. Аппӑшӗпе иккӗшне амӑшӗ пӑхса ӳстернӗ. Ачалӑх ҫулӗсем ҫӑмӑл пулман аттен. Ҫичӗ класс пӗтерсен механизатора вӗренсе тухнӑ. Нумай ҫул Сиккасси ялӗн вӑрман хуҫалӑхӗнче вӑй хунӑ. Кӳршӗ Яманкасси ялӗн хӗрӗпе Зоя Арсентьевна Арсентьевӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Эпир, ачисем тата вунӑ мӑнукӗ, час-часах аттепе анне патне ҫитме тӑрӑшатпӑр. Вӗсем те пире яланах тарават, пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Юратнӑ атте, эпир сана юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Аннепе пӗрле тата нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Хисеплӗ редакци, аттене саламласа кӑмӑллӑ та илемлӗ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Саламласа Надя, Миша, Вера, Люба, Таня ачисем, вӗсен ҫемйисем, тӑванӗсем Шепе, Петровсем, Абрышинсем, Лупановсем, кӳршӗсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑх, ой, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗле тӑрса, вӑйӑ савӑнса, миҫе ҫын калать, юра юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑх, ай, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Сывлӑх, ай, сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. пултӑр, хисеплӗ телевидени ӗҫченӗсем. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, хунямана, тӑхлачӑна, куманене, Тӑвай районӗнчи Ямпулат ялӗнче пурӑнакан Анна Кузьминична Васильевӑна юбилейпе пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӑл 85 ҫул тутарчӗ. Хаклӑ та чуна ҫывӑх ҫыннӑмӑра ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Тата нумай ҫул пурӑнсан пире савӑнтарса. Эсӗ пире кӗтсе илсе ӑсатса яни те пирӗншӗн питӗ пысӑк телей. Эс пуртан тӗнче те илемлӗрех, пӳрт те ӑшӑрах. Ачусемпе, мӑнукусемпе, кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса кӑна пурӑнмалла пултӑр санӑн. Кӳрентернӗ самантсемшӗн, сивӗ сӑмахсемшӗн, вӑхӑтра пулӑшу кӳрейменшӗн каҫару ыйтатпӑр. Ҫӑмӑл пулман аннен кун-ҫулӗ. Пӗчӗк чух выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑннӑ, мӑян ҫӑкӑрӗ те ҫинӗ. Халӗ ҫав вӑхӑтсене куҫҫуль витӗр аса илет. Эпӗ курнӑ нушана никам та курмалла ан пултӑр тет. Мӗн ҫамрӑкран фермӑра ӗҫлеме пуҫланӑ та тивӗҫлӗ канӑва тухичченех унта ӗҫленӗ. Кӑшман, хӑмла пайӗсем пулнӑ. Унта та ҫӑвӗпех тӑрӑшнӑ. Килте картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усранӑ. Мӗнле ӗҫлесе ӗлкӗрнӗ Жаккипе иккӗшӗ. Пире, виҫӗ ывӑлӗпе пӗр хӗрне пурнӑҫ парнелесе, тӗрӗс-тӗкел пӑхса ҫитӗнтерчӗҫ вӗсем. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫе вӗрентсе ӳстерчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир пурте ура ҫинче ҫирӗп тӑратпӑр. Шел, атте сакӑр ҫул каялла пиртен уйрӑлса кайрӗ. Анне ялта пӗчченех пурӑнать. Эпир ӑна май ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Сирӗн кӑларӑмсене питӗ кӑмӑллать. Кашни эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Эпир те ӑна пӗтӗм чунтан саламласа хавхалантарас терӗмӗр. Эпир сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр, питӗ хытӑ юрататпӑр. Пӗтӗм чунтан саламласа ывӑлӗсемпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑхлачисем, Шупашкарта тата Киров хулисенче пурӑнакан аппӑшӗсен ачисем тата вӗсен мӑнукӗсем. Аннен юратнӑ тӑхлачи Альгеш поселокӗнче пурӑнакан Елена Федоровна Симурзина юпа уйӑхӗнче 80 ҫул тутарать. Ӑна та саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Илемлӗ юрӑ пултӑр парне. Ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне эс пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах аҫусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, Хамӑрӑн хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра, аннене, тӑвана, Зоя Нестеровна Никифоровӑна ҫуралнӑ кунпа чунтан саламласшӑн. Зоя Нестеровна Етӗрне районӗнчи Хӗрлӗҫыр ялӗнчи йышлӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Вӗсем ҫичӗ пӗртӑван пӗр-пӗрне ачаран пулӑшса ӳснӗ. Йывӑрлӑха та, савӑнӑҫа та ҫурмаран пайланӑ. Зоя Нестеровна 10 класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх университетне ҫул тытнӑ, чӑваш филологи факультетне вӗренме кӗнӗ. 1980 ҫулта алла диплом илсен Етӗрне районӗнчи Ирҫе ялӗнчи шкула ӗҫлеме килнӗ. Шкулта вӑл 2014 ҫулччен мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ачасене чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ. Чунне парса 34 ҫул Ирҫе вӑтам шкулӗнче тӑрӑшнӑ. Чӑваш чӗлхи, культура кружокӗсене ертсе пынӑ. Ачасене тарӑн пӗлӳ парас тесе ырми-канми вӑй хунӑ. Ӗҫне кура хисепӗ тенешкел пархатарлӑ ӗҫшӗн Зоя Нестеровнӑна район, республика шайӗнчи тав, хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят панӑ. Ҫитӗнӳсемпе палӑрма ҫемье те хавхалантарса пынӑ ӑна. Мӑшӑрӗпе вӗсем хӗрпе ывӑл ӳстерчӗҫ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Халӗ куллен мӑнукӗсемпе савӑнса, йӑпанса пурӑнаҫҫӗ. Малашне те куҫ тулли телейпе савӑнтарччӑр ачисем те, мӑнукӗсем те. Эпир хамӑрӑн хаклӑ та чуна ҫывӑх Зоя Нестеровна Никифоровӑна чунтан тав тӑвасшӑн. Аннеҫӗм, тавах ҫын тунӑшӑн, яланах пулӑшса пынӑшӑн, хавхалантарса тӑнӑшӑн. Эпир сана пур йышпа, аҫусем, тӑванусем ҫуралнӑ кунпа саламласа хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Турӑ парнелекен кашни куну ырлӑхпа, юратупа, ҫутӑ ӗмӗтсемпе шанӑҫпа тулса тӑкӑнтӑр. Эсӗ ҫӳрекен ҫул яланах такӑр вырттӑр. Сунар сана ҫак ырӑ кун, чунра хаваслӑ ҫуркунне, йышра вӑй-хал та ҫитӗнӳ, килте ӑш-пиллӗх, юрату. Телей ҫеҫ ҫавӑртӑр пуҫа, тулса ҫеҫ пыччӑр ӗмӗтсем, килсе ҫӳреҫҫӗр тӑвансем. Пур ӗҫре те пултаруллӑ, ӑшӑ чунлӑ та ырӑ кӑмӑллӑ Зоя Нестеровнӑна сума суса эпир юрӑпа саламласшӑн. Кун хыҫҫӑн кун, ҫул хыҫҫӑн ҫул вирхӗнсе иртсен те чунупа яланах ҫамрӑк юл. Чунтан саламласа ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӗвӗ, виҫӗ мӑнукӗ, пиччӗшсемпе аппӑшсем, мӗнпур тӑванӗ Евдокимовсем, Григорьевсем, Тимофеевсем. Ҫӗр киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатиҫ пирӗшти вӗҫсе. Кунта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Йывӑҫ лартсан, ҫурт тусан, ывӑл ӳстерсен этем хӑйӗн пурнӑҫне тивӗҫлипех пурӑнса ирттернӗ теме пулать теҫҫӗ халӑхра. Пурнӑҫ ыйтнӑ май йӗркеленсе пыракан ҫак виҫӗ тивӗҫе пурнӑҫланипех ҫынна пысӑк хак пама пулать-ши? Хӑйӗн вӑй-халне шеллемесӗр, чун хавалӗпе парӑнса тӑвакан ӗҫ халӑха кирлине туйса ӗҫлени чӑннипех те пысӑк хака тивӗҫ. Ҫак сӑмахсемпе эпир Шупашкар районӗнчи Тренькасси вӑтам шкулӗн директорӗпе Викентий Геннадьевич Фоминпа паллаштарма пуҫласшӑн. Тинӗс пӗчӗк юханшывран пуҫланать тенӗ пек пысӑк авторитетлӑ ҫын пуласси ачалӑхран, мӗнле ҫемьере ӳснинчен килет. Викентий Геннадьевич Шупашкар районӗнчи Тренькасси ялӗнчи колхозниксен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Тыл ветеранӗ Аполлинария Захаровна вӑрҫӑ ветеранӗ Геннадий Фомич ялти ятлӑ та хисеплӗ ҫынсем шутланнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ ачисемшӗн тӗслӗх пулни паллах. Викентий Геннадьевич Хыркассинчи сакӑр ҫул вӗренмелли шкул хыҫҫӑн Апашри вӑтам шкулта пӗлӳ илет. Кунта вӗреннӗ чухне Виталий Иванович Смородинов тренер ертсе пыракан ирӗклӗ мелпе кӗрешекенсен секцине ҫӳреме пуҫлать. Спортри ҫитӗнӗвӗсемпе районта кӑна мар, республикӑра та палӑрма пуҫлать. Вӗренӳре те питӗ аван ӗлкӗрсе пырать. Уйрӑмах математикӑпа физика предмечӗсене юратса вӗренет. Ҫакӑ ӑна шкул хыҫҫӑн педагогика институтӗнчи физикӑпа математика факультетне вӗренме кӗме хистет. Студент ҫулӗсенче те спорт секцине пӑрахмасть. Ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тӑвать. Спорт мастерӗн кандидачӗ ятне илет. Вӗренӳре палӑракан студента пысӑк стипенди парса хавхалантараҫҫӗ. Талантлӑ ҫын пӗтӗм енӗпе талант теҫҫӗ. Юрра-кӗвве те питӗ юратать. Хӑй те хут-купӑспа ӑста вылять. Институт хыҫҫӑн Хыркасси шкулӗнче физика предметне вӗрентме пуҫлать. Предмета лайӑх пӗлмен, ачасене юратса ӗҫленин ҫимӗҫӗ те часах палӑрать. Унӑн вӗренекенӗсем физикӑпа районта ҫеҫ мар, республикипех палӑраҫҫӗ. Часах Викентий Геннадьевича ҫак шкул коллективне ертсе пыма шанаҫҫӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑк ертӳҫе районта асӑрхаҫҫӗ. 1981 ҫулта Тутаркасси вӑтам шкулне директор пулса ӗҫлеме куҫараҫҫӗ. Ҫак ҫулах шкулӑн ҫӗнӗ ҫуртне никӗсрен пуҫласа хӑпартать. Коллективри 80 ытла вӗрентекенпе пӗр чӗлхе тупса ӗҫлесе шкула вӗренӳре те, спортра та малтисен ретне кӑларать. Чӑваш бройлер фабрикине хута янӑ хыҫҫӑн Тренкасси ялӗнчи 1989 ҫулта ҫӗнӗ шкула никӗсрен пуҫласа ҫӗклеме Викентий Геннадьевича хушаҫҫӗ. Ялти шкулта пӗлӳ илекен ачан мӗншӗн-ха хӑйне пур енлӗн аталантарма майсем ҫук? Хуласенчи пек условисем ялти шкулта тума ҫук-шим? Ҫак шухӑшсене пурнӑҫлама 1992 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн вӗренӳ ҫинчен калакан законӗ тухрӗ. Ҫак саккун тӑрӑх шкулсем вӗренӳ программине хӑйсем йӗркелеме пултараҫҫӗ. Вӗренӳ министерствинче унӑн пуҫарӑвне ырласан ял ачине тӗрлӗ енлӗ аталантарма май паракан шкул йӗркеленет. Тӑрӑшуллӑ ҫамрӑк специалистсене пуҫтарсан шкул ҫумӗнче микрошкулсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Спорт шкулӗ, музыка, ӳнер, хореографи шкулӗсем. Кӗске вӑхӑт хушшинче Тренкасси шкулӗ пӗтӗм енӗпе малтисен ретӗнче пулса тӑрать. Таҫтан та, Петербургран пуҫласа Якути таран ӗҫ опычӗпе паллашма килеҫҫӗ. 2007 ҫулта вара пирӗн шкулта Владимир Путин та пулса курчӗ. Шкул ӗҫӗпе, пурнӑҫӗпе тӗплӗн паллашнӑ хыҫҫӑн кӑмӑллӑн сывпуллашрӗ. Ӗҫне кура хисепӗ, вӗрентӳ отличникӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, 2013 ҫулта Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн иккӗмӗш степеньлӗ орден медалӗпе чысларӗҫ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ вӗренекенсем Викентий Геннадьевича манмаҫҫӗ, тав сӑмахӗсем каласа саламласах тӑраҫҫӗ. Эпир те, унӑн ӗҫтешӗсем, хамӑрӑн ертӳҫӗпе мухтанатпӑр. Унран тӗслӗх илсе ӗҫлетпӗр, пурӑнатпӑр. Унӑн ӑсталӑхӗ, ырӑ кӑмӑлӗ ял-йышра хисепре. Викентий Геннадьевич, сирӗн ӗмӗр сукмакӗ яланах такӑр та ҫутӑ пултӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх, тулли телей сунатпӑр. Викентий Геннадьевич Фомина саламлаканӗсем, ӗҫтешӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Кӗрхи ҫил вӗрет, ҫулҫӑ вӗҫтерет, тунсӑх чунӑма тыткӑна илет. Хура пӗлӗтсем, сивӗ ҫумӑрсем мана савнипе. Уйӑракансем ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах. Тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах. Тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Асӑмра иртни, иккӗн ҫӳрени, халь те чӗрере эп санӑн тени. Ҫурхи кунсенче эп телейлӗччӗ, уйрӑлу ҫинчен шутламан таччӗ. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Сӑмах чӗлхи вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламланӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан, 88 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.